pali chitetezo chokhwima pa Lilongwe Community Center Ground pomwe bungwe la Citizens for Credible Elections liyambire zionesero zosakondwa ndi usogoleri wa Justice Annabel Ntalimanja yemwe ndi wapampando wa bungwe la MEC komanso Anthu omwe ndi mkulu wa zisankho ku bungweli. Mwazina omwe akuchititsa zioneserowa akufuna kuti bungwe la zisankholi lisagwiritse ntchito makina a smartmatic komanso alole anthu kuti aunguze mkaundula wa mavoti ndi kuti iwowa atule pansi udindo. Kwacha bwino lero lino pa 26 June 2025 tsiku limene gulu la Citizen for Credible Elections lakonza zionesero, ndipo kucha kwa lero a Times 360 Malawi alemba kuti umu ndi mmene zinthu zilili m'boma la Mangochi pamene anthu akuyembekezera kuchita zionesero pofuna kukakamiza akuluakulu ena ku bungwe la MEC kuti atule pansi udindo wawo. Gulu la Citizen for Credible Elections ndilo likuchititsa zioneserozi ati pofuna kuonesa kusakondwa ndi mmene wapampando wa bungwe la MEC Annabel Ntalimanja ndi mkulu woona za chisankho ku bungweli Anthu akugwirira ntchito zawo. Padakali pano apolisi ali posepose kufuna kuonetsetsa kuti zioneserozi ndi zabata ndi mtendere, ndipo ntchito za malonda sizikuchitika kummawa kuno. Kuyambira zulo anthu ena akhala akulengeza komanso kumema anthu kuti atuluke mwaunyinji kuchita nawo zioneserozi zimene zikuyembekezeka kuchitikanso m'mizinda ya Mzuzu, Lilongwe komanso Blantyre. So mmene mwamveramo zimenezi ndi zimene yalemba a Times, ndipo ma demonstrations kapena kuti zionesero zimenezi zikhale zikuchitika magawo angapo a dziko lino la Malawi. Ku Mangochi ndi mmene zililimu, ku Mzuzu, ku Blantyre komanso ku Lilongwe kukhalenso kuchitika zionesero zimenezi. Akuti zionesero zimenezi zikuchitika pakusakondwa ndi mmene akuluakulu aku MEC akugwirira ntchito zawo. Tikhulupirira kuti nkhani imene siyachilendo mwakhala mukuyimva kwambiri. So zimenezi ndi zimene adalemba a Times. Apa tionenso zimene alemba a Zodiac, mwina nkhani ngati yomweyi iwo ayilemba motani. Apaso tione Zodiac online kuti yalemba zotani. Pali apolisi wochuluka pa boma la Mangochi lero pomwe gulu lotchedwa Citizen for Credible Elections likuyembekezeka kuchita zionesero ati pokakamiza akuluakulu awiri a bungwe la MEC Annabel Ntalimanja ndi mkulu wa bungweli a Anthu kuti atule pansi maudindo awo. Titazungulira pataoni patapeza kuti pa mtunda wa mamita 100 aliwonse pali apolisi ovala uniform komanso onyamula mifuti. Awa ndi osawerengera ma detective omwe nawonso ndi ambiri m'malo osiyanasiyana. Koma anthu ena ati akudabwa ndi njira yomwe zioneserozi zikumatenga, popeza zikumayambira kuchokera pa polisi ya Mangochi kukafika ku ofesi ya DC wa bomali mamita 100 okha basi kuchokera pamalo oyambira. Anthu ena ati ndi odabwa kuti mbuyo mosemu zionesero zimayambira kutali, koma kuyambira zionesero zomwe zitachitika zana lolemba ofesi ya DC yakhala ikuza okhonza zionesero kuti achite izi pa mtunda umenewu. Antalimanja ndi ampesi akuwazuzula atikamba kukaniza magulu okhuzidwa pa chisankho monga zipani za ndali, kuunika makina a kampeni yotchedwa smartmatic omwe anthu ena akuwakayikira kuchitika kuwaganizira kuti sayendesa mwachilungamo chisankho cha mwezi wa September. So zimenezi ndi zimene zikuchitika ku Mangochi. Mutha kuona kuti apa ndi pa Mangochi, ndipo akuti kumeneku kuli apolisi ochuluka ndithu kukonzekera mademo abata ndi mtendere amenewa. So lero pa 26 June 2025 kukuchitika ma demonstrations ndithu Citizen for Credible Elections. Tikhale tikupasirani zambiri, mukhale pompo pakuti tionesesa kuti china chilichonse muchionere koyamba kuzera pa channel imeneyi. Komatu ngakhale ku Mangochi kukuonesa kuti ma demonstrations achitika, koma ku Blantyre naku
kwangoti Zili, ndipo azodi ake alemba kuti there is no show of demonstrators at Kamuzu Upper Stadium, save for few journalists and security personnel. The demonstrations were scheduled to start at 9:30, but as of now there is no man or women dressed in black and red as prescribed the organizers. So izinso ndi zimene zikuchitika ndithu mu mzinda wa Lilongwe. Akuti pamene lero lili tsiku lochita zionesero, komano ku Blantyre sikukuonesa chiziwiso kapena kuti china chake chosonyeza kuti kumene kukhale kuchitika mademo, pakuti pamene pamayenera payambike pa demopo palibe olo munthu wina aliyense amene akuonesa kuti afuna achite nawo ma demonstrations amenewa. So monga amene tanenera kuti tikhale tikupasirani china chilichonse kusogoloku, mukhalebe mukupanga follow kapena kuti kucheka channel yokondedwa imeneyi. Nkhani ina imene yangotipeza kumene akuti anyamata Azikwanje aja athamangitsa ochita zionesero pa bwalo la community mu mzinda wa Lilongwe. Anthuwa atulukira mwazizizi pamalowa pali asilikali, apolisi komanso asilikali gulu la nkhondo. So zimenezi ndi zimene zikuchitika mu mzinda wa Lilongwe. Akuti anyamata Azikwanje ajaso abwera ndipo akuthamangitsa amene akuchita zionesero lero lino pa community ground. Mapikisha amene mukuonawo ajambula nda Capital FM ndipo aponya pa tsamba lawo la Facebook. Muone bwinobwino zi pictures.